ในวันนี้ เราจะได้พูดกันถึงเรื่องอาการที่ไฟลุกหรือดับอยู่ในชีวิตประจำวันของการกฎเกณฑ์ของธรรมชาติต่อไป Today we're going to look at the conditions of the flames blazing forth and cooling down as this occurs in our everyday ordinary lives, and we'll do so according to natural principles. อาการที่กล่าวนั้นเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทดังที่ท่านทั้งหลายก็กำลังศึกษาอยู่แล้วแต่อาตมาจะนำมากล่าวในฐานะเป็นเรื่องของไฟที่ลุกและไฟที่ดับอยู่ในชีวิตประจำวัน These conditions of the arising and the cooling down of these things are something that you have been studying under the name of dependent origination or paticca samuppada. However, today I'll speak of it specifically as the flames blazing forth or catching fire, and then the cooling down, the quenching of those flames. เรื่องนี้มันมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเรื่องหัวใจของพุทธศาสนาและกล่าวได้ว่าไม่มีคำสอนอย่างนี้ในลัทธิศาสนาอื่นแม้ว่าจะมีคำสอนที่ตรงกันอยู่เป็นอันมากหลายๆอย่างแต่ว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ไม่มีกล่าวในลัทธิศาสนาอื่นใดในโบราณนั้นในเอเชียก็ดีในทางตะวันตกนู่นก็ดี Now the importance of dependent origination is that it is the heart of Buddhism. This is a principle found only in Buddhism. Although other religious teachings may have some correspondence or similarities to the principle of dependent origination, there is the full explanation of it can only be found in Buddhism. None of the ancient or more recent religions, creeds and ideologies of Asia as well as the West speak of dependent origination in its fullness. และเพราะมีคำสอนเรื่องนี้ทำให้พุทธศาสนาได้ชื่อว่าเป็นศาสนาแห่งวิทยาศาสตร์หรือศาสนาที่สามารถเผชิญกับความต้องการของโลกวิทยาศาสตร์ And it's because of this teaching of dependent origination that Buddhism is considered to be the one scientific religion, the one religion which is able to face and cooperate with the scientific needs and aims of the modern world. อย่างที่ไอน์สไตน์พูดว่า
ถ้ามีศาสนาที่แทนโคmodern scientific need แล้วศาสนานั้นก็คือพุทธศาสนา This is what Einstein meant when he said that if there is any religion which can go along with or fit with modern scientific needs, that religion is Buddhism. ทั้งนี้ก็เพราะพุทธศาสนามีเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง He was able to say this because Buddhism has the principle of dependent origination. ถ้าอธิบายอย่างย่อก็เรียกว่าอริยสัจสี่ถ้าอธิบายอย่างพิสดารก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตา If we describe it in its general outline, we call it the Four Noble Truths or the Ariya Satya. If we speak in detail, it's called dependent origination, paticca samuppada, or the law of conditionality, itappajayata. เรื่องนี้มีเกียรติมีเครดิตสูงสุดจนพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉัน And further, this matter has the honor of being spoken of by the Buddha as whoever sees dependent origination sees the Dhamma, and whoever sees the Dhamma sees me. ดังนั้นขอท่านทั้งหลายสนใจเป็นพิเศษในฐานะที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าและในฐานะเป็นศาสนาที่สามารถเผชิญหน้ากับวิทยาศาสตร์ Therefore, would you please be especially interested in, as we speak about this part of Buddhism, and as we go into the religion which can meet the needs of the modern scientific world. กฎเกณฑ์อันนี้ถ้าใช้กับทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรคือจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตาถ้ามาใช้กับสิ่งที่มีชีวิตเป็นรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ได้ก็เรียกแคบเข้ามาว่าปฏิจจสมุปบาทแต่ในบาลีมักกล่าวร่วมกันไปเรียกรวมกันไปเลยว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนี่เรียกชื่อโดยสมบูรณ์ When we speak in general about all things, whether animate or inanimate, mental or physical, we use the term itappajayata as the name of this principle, which means the law of conditionality. However, when we speak more specifically of living things which experience pleasure and pain, then we give it the more specific name of paticca samuppada, dependent origination.
Nonetheless, in the Pali texts, in the scriptures, this principle is often referred to by both names together. Ithapajayata paticca samuppato.ถ้าเราจะพูดให้พุทธศาสนามีกฎคือมีพระเจ้าแล้วก็ถือว่ากฎอิทัปปัจจยตานี่เป็นกฎในพุทธศาสนาแม้ว่าจะเป็น impersonal God. If we wish to speak about God, then we must speak about this law of conditionality, of dependent origination, as being the Buddhist God, although it is an impersonal God. นักศึกษาชาวตะวันตกจัดพุทธศาสนาเป็น atheist คือไม่มีกฎแล้วก็พานหาว่าพุทธศาสนาก็ไม่ใช่ religion เพราะไม่มีกฎในเรื่องนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าพุทธศาสนาก็มีกฎหากแต่เป็น impersonal กฎก็เป็น religion ที่ตรงตามความหมายของคำว่า religion ที่สุดกว่าลัทธิใดจะซ้ำไป There are Western scholars who say that Buddhism is atheistic, meaning that it has no God. You ought to know, however, that, and therefore they say Buddhism is not a religion, assuming that a religion must have a God. You should know, however, that Buddhism is not atheistic, that Buddhism has a God. However, this is an impersonal God. Therefore, Buddhism is worthy of the name religion, in fact, more so than any other religious tradition or teaching. สำหรับคำว่า religion นั่นคอยถือเอาศัพท์คำนั้นแหละซึ่งมีรากของศัพท์ว่าเล็กประตามคำหนึ่งแปลว่า observation คำหนึ่งแปลว่า to buy religion จะควรจะถือความหมายว่าการปฏิบัติที่ทำให้มนุษย์มีการผูกพันกันกับสิ่งสูงสุดคือความหมายของ religion ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วพุทธศาสนาเป็น religion เต็ม 100% เพราะมีการผูกพันมนุษย์กับสิ่งสูงสุดคือนิพพานความดับทุกข์สิ้นเชิง Concerning this word religion, we should understand its meaning correctly. Religion comes from the root lig or leg. The Latin scholars aren't quite sure. One means to observe in the sense of practice, and the other means to bind. And so we ought to understand the word to religion to mean the system of observances or practices which binds humanity, binds the human being to the highest thing. With this definition of religion, Buddhism fits perfectly, 100%, because Buddhism is the way of practice that ties the human being to the highest thing, namely Nibbana, the total quenching of dukkha. กฎเกณฑ์อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ดังนั้นจึงใช้ปฏิบัติได้ทุกคน
ไม่ว่าท่านจะเป็นชนชาติไหนหรือท่านกำลังถือศาสนาอะไรท่านสามารถจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของปฏิจจสมุปบาทเพื่อดับทุกข์ในชีวิตประจำวันของท่านโดยเท่ากันเพราะว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ This principle is a natural one, which means that everyone is able to practice it, regardless of their nationality, sex, or religion. That means each of you, is able to apply this principle in order to end suffering or dukkha in your everyday lives. This is possible because dependent origination is a natural principle. มันเป็นกฎเกณฑ์นิรันดรซึ่งมันจะใช้ได้ตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุดอย่างที่มันได้เกิดมาแล้วตั้งแต่มนุษย์เริ่มรู้จักกฎเกณฑ์นิรันดรอันนี้มนุษย์ไม่รู้จักก็ไม่รู้จักเมื่อมนุษย์รู้จักแล้วก็จะใช้ได้สำหรับมนุษย์ตลอดต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อความเป็นกฎเกณฑ์นิรันดรเป็นศาสนาของธรรมชาติอย่างนิรันดรนี่คือความสำคัญของเรื่องนี้ This principle is an eternal one that can be used and applied by human beings anytime, whether in the present or in the future. Ever since humanity first discovered this principle, and for as long as humanity exists, this principle will be always applicable and available. So it's of eternal significance for human beings. เมื่อเราจะพูดกันถึงในชีวิตลุกโผล่หรือความร้อนเราก็ควรจะรู้ล่วงหน้าถึงว่าถ้าไม่ร้อนระดับเย็นนี่มันจะเป็นอย่างไรมันจึงขอพูดเรื่องความดับเย็นคือไม่ร้อนอันสักเล็กน้อยเพื่อเป็นเครื่องนำทางที่ง่ายข้าง When we speak of the life which is flaming and blazing, we also ought to reflect on the life that is cool, where all the heat and burning has cooled down. And so allow us to consider this coolness in life, the quenching of the heat a little bit, in order to guide us on our path. ในศาสนาที่มีพระเจ้าการดับเย็นก็ต้องหมายถึงการที่เข้าไปอันเดียวกับพระเจ้าอยู่ในเต็ดวิยอดที่ในพุทธศาสนาไม่มีพระเจ้าชนิดนั้นแต่มีสิ่งสูงสุดที่เรียกว่านิพพานในภาษาไทยนิพพานะในบาลีนิวานะในสันสกฤตคำหมายเป็นเดียวกันคำนี้แปลว่าเย็นคำว่านิวานะนิพพานแปลว่าเย็นควรจะศึกษาความหมายของคำว่าเย็นนี่กันพอสมควร In religions with ordinary kinds of gods, the meaning of coolness is to be united with God. Buddhism, however, does not have that kind of a God. And so we speak of realizing the highest thing, which is nibbana, or in Sanskrit, nirvana.
The meaning of nibbana, nirvana, is coolness. And so we ought to study what it is to be cool. We should examine the meaning of coolness. ท่านควรจะทราบความจริง ที่สำคัญที่สุดสักอย่างหนึ่งว่าไอ้คำที่บัญญัติใช้ทางศาสนาเนี่ยมันเกิดทีหลังมันไปยืมคำพูดธรรมดาที่มนุษย์พูดกันอยู่ก่อนมาใช้ในทางเป็นคำของศาสนาแต่ให้ความหมายที่ใหม่ A fact which you ought to observe is that the terminology of religion has come after ordinary language. For this reason, religion must borrow the words and terms of ordinary everyday life and then give them a new, particularly religious meaning. คำว่านิพพานะนี่ก่อนแต่ที่จะเอามาใช้เป็นคำในทางศาสนานี่มันแปลว่าเย็นในฐานี้เป็นความดับของไฟหรือสิ่งที่ร้อนเย็นลงเช่นฐานไฟแดงๆดับลงไปหรืออาหารร้อนกินไม่ได้เย็นลงไปหรือเอาน้ำรดของร้อนให้เย็นให้ดับลงไปนี่เรียกว่านิพพานหรือว่าทำให้นิพพานะนี่ชาวบ้านก็พูดกันอยู่ก่อนพูดกันอยู่ก่อนที่จะถูกนำมาใช้ในทางศาสนา The word nibbana, before it was borrowed and put to religious use, had the simple ordinary meaning of cool or coolness. It meant when a fire cooled down or when something hot cooled down. For example, when hot food that was too hot to eat cooled down enough that it could be eaten, or when hot metal out of the blast furnace or out of the forge and then was cooled by dousing it with water. These ordinary uses of the word nibbana or coolness were used by ordinary regular people in their daily lives. ต่อมาความหมายทางวัตถุเช่นนั้นเลื่อนขึ้นมาเป็นความหมายทางจิตทางวิญญาณจะมีความเย็นที่สูงขึ้นมาแต่ก็ยังเป็นเรื่องธรรมดาคือว่ามันหมดความเป็นอันตรายเช่นว่าสิงโตเป็นสัตว์ร้ายอยู่ในป่าจับมันเลี้ยงจับมาฝึกจนมันเชื่องเหมือนกับแมวนี่ก็เคยใช้คำว่านิพพานสำหรับสัตว์ที่เชื่องถึงขนาดนี้ด้วยเหมือนกันคือมันเย็นมันหมดความร้อนหมดอันตรายนี่มันเลื่อนจากวัตถุขึ้นมาเป็นเรื่องทางจิตใจเล็กน้อยแล้ว Later, the material meaning of the word was raised a bit to be applied to mental things. For example, if a lion was captured in the forest and then taken in with people and then trained and tamed until it was like a house cat. For the taming of a wild animal, the word nibbana was used. Once it became as tame as a house cat, it was said to have been cooled. And so now the meaning the word coolness has been given a mental meaning, not just material meaning. ต่อมามนุษย์มองสูงขึ้นมาถึงเรื่องทางจิตใจเต็มที่เห็นว่าความทุกข์
มันอยู่ที่จิตใจเนี่ยเป็นสำคัญก็แสวงหาความเย็นในทางจิตใจว่ามันคืออะไรมันเป็น quenching of the heat คืออะไรจึงมาพบทีแรกพบอย่างคนที่ยังไม่รู้อะไรอย่างเพราะว่ากามารมณ์เป็นนิพพานมีกามารมณ์แล้วก็มีความระงับลงเย็นลงตามที่เราต้องการยุคนั้นก็เอากามารมณ์เป็นนิพพานยุคสมัยนั้นไม่ไหวเลื่อนขึ้นมาเอาความสงบแห่งจิตคือสมาธิเนี่ยสมาธิที่อยู่ในลักษณะที่เรียกว่าฌานต่างระดับทุกระดับมาเป็นนิพพานหรือเป็นความเย็นกันอยู่เป็นสองยุคเอากามารมณ์เป็นนิพพานเอาสมาธิเป็นนิพพานนี่ก็เรียกว่าเย็นทำแบบนั้น Later, human beings became more fully aware of the mind and realized that dukkha, that suffering in the mind was the most important thing. And so they searched for coolness, for the quenching of the heat within the mind. At one stage, people thought they found this coolness in sensuality, including in sex. By satisfying sensual desires, they thought they found a coolness, and they called this nibbana. However, this was a very shaky and confused kind of coolness, and so people looked further. And then some yogis and meditators discovered what are called the jhanas. These are deep states of calm, where the mind is exclusively focused on a single object. And in this deep samadhi or collectedness, concentratedness of mind, there's a great peace. And so various levels of this mental calmness or tranquility were then taken to be nibbana, the coolness or quenching of heat. ต่อมาพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่านตรัสรู้คือค้นพบกฎของธรรมชาติถึงที่สุดว่าไม่ไหวกามารมณ์หรือสมาธิยังไม่ใช่นิพพานนิพพานที่แท้จริงเย็นจริงนั่นต้องเป็นเรื่องดับไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะไม่มีไฟราคะโทสะโมหะนี่เป็นนิพพานจึงมีนิพพานอันสุดท้ายคือดับไปแห่งไฟแล้วก็มีความเย็นแท้จริงเย็นสูงสุดเย็นเด็ดขาดเกิดขึ้นมานี่เป็นในความเย็นเพราะปราศจากไฟโดยสิ้นเชิงทางจิตทางวิญญาณทางสปิริชวลที่สูงสุดไม่มีร้อนอีกต่อไป Now these two understandings were two different periods. First, the period where sensuality and sex was taken to be the quenching of heat, and then the deep states of concentration were taken to be the quenching or coolness. And then later, the Buddha appeared, and the Buddha discovered the principle of nature, and he did so fully. And so he realized that sensuality or states of tranquility were not the answer. These were not sufficient. They would not last. These were not the
quenching he had been looking for. He saw that the truest, the perfect, complete meaning of coolness is the quenching of the fires of lust, the fire of hatred, and the fire of delusion. When the mind is totally free, entirely free of lust, hatred, and delusion, that is the ultimate meaning of coolness. And so one finds coolness when there's no more potential, no more possibility in the mind of these fires igniting again. They've been quenched absolutely. This is the genuine, true meaning, the absolute meaning of coolness. แต่ก็หน้าหัวหน้าขันหรือหน้าหัวที่ว่าแม้ในสมัยนี้ก็ยังมีคนบางพวกต้องการจะเอากามารมณ์เป็นนิพพานคือเอาความเป็น positiveness สูงสุดมาเป็นนิพพานอยู่นั่นเองเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่ามันยังผิดกันข้ามนะกามารมณ์หรือ positiveness ยังไม่ใช่ความเย็นมันยังเป็นความร้อนที่เข้าใจยากชนิดหนึ่งมันขอให้ท่านเข้าใจเพื่อให้ถึงที่สุดว่ามันต้องเนื้อจากนั้นไปเนื้อ positive เนื้อ negative เนื้อสิ่งที่เป็นคู่นี่โดยประการทั้งปวงความเย็นแท้จริงจึงจะเกิดขึ้น It's rather funny that even now, 2,600 years later, there are still people who take sensuality, who take sex to be the highest, the best thing. Or they cling to the highest positive as their goal in life, as the end of their problems. So we need to look very closely to understand that even the highest positive, even the best positive is hot. We need to realize that true coolness is beyond even the positive. True quenching is beyond and above both the positive and the negative. Now, it's quite difficult for people to understand that even the most exquisite, refined positive is still hot. And so we must examine this very carefully if we are to see the real coolness, which is beyond positive and negative, which is beyond all dualities, good and evil, and all the other pairs of opposites. The positive is still trapped in duality. When you're reaching after the positive, you're also getting the negative simultaneously. For the mind to be truly cool, it needs to be beyond positive and negative together. ลัทธิตันตริกที่เป็นของฮินดูหรือที่ชาวพุทธบางพวกไปยืมมาจากฮินดูเป็นตันตริกอย่างพุทธก็ยังหวังที่จะเอานิพพานที่กามารมณ์เอากามารมณ์เป็นนิพพานหรืออย่างน้อยก็เป็นหนทางเอากามารมณ์เป็นหนทางไปสู่นิพพานอยู่นั่นเองน่าประหลาดที่ว่าแม้สมัยนี้ก็ยังมีความคิดอย่างนี้ ว่าไม่เข้าถึงความจริงอันสูงสุดในเรื่องของความเย็นหรือนิพพาน
in the tantric schools of Hinduism, and even in certain groups of Buddhists, sex is taken to be nibbana. At least, or some of them at least, take sex to be a path or a way to nibbana. This is quite surprising that even now there are people who still cling to this idea instead of looking for the highest and truest meaning of nibbana. ท่านทั้งหลายคงจะพอมองเห็นได้ไม่ยากนักว่ากามารมณ์นั้นเย็นไม่ได้ยังเป็นไฟชนิดหนึ่งซึ่งเข้าใจยากหรือเราอยากจะเรียกมันว่าไฟที่เปียกมันจะมีความร้อนไปแบบหนึ่งนั่นขอให้สังเกตดูดีๆว่าการที่เอากามารมณ์มาเป็นปัจจัยแห่งชีวิตว่างนั้นมันยากมันต้องควบคุมได้ไม่เอาเสียเลยจะดีกว่าก็เอาไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะนี่เป็นความเย็นจงแสวงหาความเย็นจากความไม่มีกิเลสทั้งสามประการนี้เถิด Sensuality and sex is hot. This may be hard to see, so we need to examine it carefully. You could say that it's a wet kind of heat. It's a particular kind of heat which is wet or soaking wet. One cannot find, and in this there is always a kind of struggle to rely upon, to base one's life on sensuality and sex means that one is involved in constant struggle, in all kinds of difficulty regarding these things. It's much easier, much better just to leave that alone, to not depend on it, in order to find the true coolness, which is when the fires of lust, hatred, and delusion are entirely cooled. คำว่าเย็นที่เป็นจุดหมายปลายทางนี่มีความหมายพิเศษมีความหมายเฉพาะคือจิตที่เย็นตามความหมายทางพุทธศาสนานั้นประกอบด้วยคุณสมบัติสองอย่างคือเย็นสงบเย็นนี่อย่างแล้วก็เป็นประโยชน์คือสงบเย็นที่เป็นประโยชน์สงบเย็นและเป็นประโยชน์ขอท่านพยายามเข้าใจความหมายของคำว่าเย็นในทางพุทธศาสนาคือดับไฟทั้งสามอย่างได้แล้วมันเย็นอย่างนี้สงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์ Now the coolness which is our aim, our goal, has two important qualities. We should understand them. The first quality of this coolness is peacefulness, a cool peacefulness. And the second quality is usefulness. The coolness we're speaking about here is perfectly peaceful and fully useful.
คำว่าเย็นสงบเย็นนี่มันมีความหมายที่มองได้หลายแง่คือสงบแล้วก็ว่าเข้มแข็งเตเบิลแล้วก็ว่าอิสระเสรีอิสระแล้วก็ว่าแอคทีฟที่สุดมันสงบแล้วมันเข้มแข็งแล้วมันก็อิสระแล้วมันก็แอคทีฟที่สุดนี่คำว่าสงบเย็นที่เป็นชื่อของนิพพานอย่างน้อยตั้ง4ความหมายสงบเย็นเข้มแข็งอิสระ active. The peacefulness, the cool peace, which is another name for Nibbana, has at least 4 aspects. There are many different aspects to this, or ways of looking at it. But 4 basic ones are the first is calm or peace or peacefulness. The second is stability. The second one is a stability, a firmness. The third is freedom or independence, and the fourth is activeness, a readiness. These are 4 basic aspects of the cool peace: the calmness, stability, freedom, and activeness. เราได้ใช้คำว่าความสุขกับสิ่งที่เรียกว่านิพพานแต่เป็นความสุขที่มีความหมายไม่เหมือนกับความสุขที่คนธรรมดาสามัญเขาใช้พูดกันอยู่ความสุขธรรมดาของคนธรรมดาในโลกนี้ก็หมายถึงความเป็น positive สุดตามที่เขาต้องการแต่ถ้าเป็นความสุขอย่างนิพพานนี่นิพพานนั่นก็เหนือ positive ขึ้นไปอีกทุกอย่างเคว้นไปหมดทุกอย่างเคว้นไปหมดข้อนี้มันเหนือความเป็น positive นั่นแหละเรียกว่าความสุขถ้าจะใช้คำว่าความสุขก็มีความหมายอย่างนี้อย่าเป็นความสุขที่ชาวบ้านทั่วไปเขาใช้กันอยู่ Now some people like to speak of Nibbana as happiness. In doing so, we must be very careful to understand what kind of happiness is meant. Many people will, when hearing the word happiness, assume it's the ordinary kind of happiness that they've been running around looking for all along. Most people, when they hear that Nibbana is the highest happiness, think that it's just another kind of positive, getting something, getting positive or having positive. But the happiness of Nibbana is a totally different kind of happiness. It has nothing to do with the positive, nothing to do with getting or having. It's the happiness when life is totally free, totally above all positive as well as all negative. So if you want to think of Nibbana in terms of happiness, please understand the kind of happiness that is meant. Don't confuse it with the ordinary happiness of worldly people. ความหมายที่2เป็นประโยชน์ค
ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันที่มีคนเป็นอันมากเข้าใจผิดว่าถ้าบรรลุนิพพานนี่แล้วอยู่นิ่งเป็นก้อนหินไปเลยอยู่นิ่งเป็นก้อนหินไปเลยไม่เคลื่อนไหวไม่ทำอะไรนี่เข้าใจผิด ถ้าว่ามีนิพพานะอย่างแท้จริงมันกลับเคลื่อนไหวก็มันแอคทีฟที่สุดมันเคลื่อนไหวไปในทางที่เป็นประโยชน์นี่มันก็ง่ายที่จะเคลื่อนไหวหรือว่ามันเอียงไปเองเอียงไปหาการบำเพ็ญประโยชน์คือการเคลื่อนไหวที่เป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายผู้บรรลุนิพพานแล้วนี่จึงทำประโยชน์เหลือประมาณกล่าวไม่ไหวเลยทำประโยชน์อย่างยิ่งและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนั่นขอท่านทั้งหลายมุ่งหมายความสงบเย็นและเป็นประโยชน์นี่เป็นความหมายของการบรรลุผลสุดท้ายของการปฏิบัติปฏิจจสมุปบาท The second meaning of the nibbana we're speaking of is usefulness. Many people misunderstand that when one realizes nibbana, one is as still as a rock, that one doesn't move, that one doesn't do anything. This is a terrible misunderstanding. In fact, if it's real nibbana, life becomes totally active. The thing here is that the activity is useful. There's nothing harmful or destructive about the activity anymore. Life is fully active. And there's a natural, spontaneous inclination to act in the way that is useful and beneficial. This doesn't need to be done with desire or will. It's just a spontaneous movement of life. So nibbana is not some kind of stiffness or immovability. It's a natural movement to do what is useful. So please aim for these two meanings of nibbana. Together these cannot be separated. The cool peace and the usefulness. This is the proper understanding of nibbana. This is the purpose of studying and practicing the principle of dependent origination. If we practice correctly, then one will realize this peacefulness and usefulness. เพื่อความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นไปอีกเราก็ลองเปรียบเทียบกันว่าเย็นกับไม่เย็นนี่ไม่เย็นตรงนั้นมันก็ลุกโผล่เป็นไฟแล้วมันก็เผารอบตัวเผาไปหมดไม่ยกเว้นอะไรมันเผาคือทำให้ร้อนไปหมดตัวเองก็ร้อนบุตรภรรยาก็ร้อนเพื่อนฝูงก็พลอยร้อนสังคมก็พลอยร้อนทั้งโลกมันก็ร้อนเดี๋ยวนี้โลกกำลังลุกเป็นไฟเพราะบูชาโพสิทีฟมากเกินไปโลกกำลังลุกเป็นไฟเพราะบูชาโพสิทีฟมากเกินไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรท่านไปคิดดูเองก็รู้ได้สงครามกำลังจะทำลายโลกเพราะไฟนี่ไฟราคะโทสะโมหะนี่ To make this easy to understand, we can compare the coolness with a lack of coolness. Non-coolness means the blazing fires.
the fires bursting up and burning. Non-coolness is the burning of fires. First, one burns oneself. The flames consume one's own mind. But it doesn't stop there. These flames, these fires, also burn one's husband or wife. They burn one's lover. They burn one's children. They burn one's friends and associates. They burn society. These flames burn and scorch the entire world. Nowadays, the whole world is being burnt in this way because modern man and woman worship the positive far too much. You can observe this, reflect on this, see this for yourself, how we don't need to give that many examples for you to see how our worship of the positive, our obsession with the positive, is burning the world. สรุปใจความสั้นๆสำหรับจำง่ายๆก็ว่ามันจะเย็นแท้จริงเย็นชนิดที่แท้จริงต่อเมื่อมันไม่เป็นบวกหรือเป็นลบหรือต่อเมื่อมันไม่อยู่ใต้อำนาจของความเป็นบวกหรือความเป็นลบมันขึ้นมาอยู่เหนือความเป็นบวกและความเป็นลบนี่เป็นความเย็นที่แท้จริงชีวิตนี้จะเย็นที่แท้จริงแม้ในประจำวันนี้ต่อเมื่อมันไม่มีความเป็นบวกหรือความเป็นลบหรือมันไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความเป็นบวกและความเป็นลบ To summarize, life is genuinely cool when it isn't positive and it isn't negative. When life isn't under the power of positive and negative, then it is truly cool and at peace. When life is above, beyond the positive and negative, then there is real coolness. This is the highest, the fullest, most correct meaning of coolness. Life that is not positive and not negative. It is above and beyond the power of these things. ทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาท ขอให้ท่านระลึกถึงสิ่งที่อาตมาขอร้องท่านทั้งหลายว่าขอให้เข้าใจและจดจำไว้เป็นอย่างยิ่งคือสิ่งที่เรียกว่าอายตนิกธรรมอายตนะที่เนื่องกันอยู่กับอายตนะขอร้องมาช่วยจดจำช่วยเข้าใจให้เป็นอย่างดีอายตนะภายในอายตนะภายนอกแล้วก็วิญญาณแล้วก็ผัสสะแล้วก็เวทนา5หมวดละ6เป็น30อย่างนี่เรียกว่าอายตนิกธรรมซึ่งมันทำงานเคลื่อนไหวเป็นการทำงานอยู่ตลอดเวลาในชีวิตประจำวันขอร้องอีกทีเดี๋ยวนี้ขอร้องเดียวช่วยเข้าใจสิ่งนี้ช่วยรู้จักสิ่งนี้ควบคุมสิ่งนี้อายตนิกธรรม5หมวดอายตนะภายในอายตนะภายนอกวิญญาณผัสสะเวทนาอย่างละ6นี่บทเรียนตัววัตถุแห่งบทเรียนที่จะต้องศึกษา So now we come to the matter of dependent origination. In order to study this, please remember the things that I asked you to remember yesterday, namely the ayatanika dhammas, the ayatana, the senses, and all the things associated with the senses. There are the 6 senses, the 6 kind of sense objects,
that is the inner ayatana and the outer ayatana. Then there are the 6 kinds of sense consciousness or vijnana. Then the 6 kinds of contact, phassa. And finally the 6 kinds of feeling or vedana. There are these 5 sets, each set with 6 members, for a total of 30 elements. These are the ayatanika dhammas, the things associated with the senses. Please recall these in order to understand dependent origination. If we're familiar with these ayatanika dhammas, then we can study and practice dependent origination even in our daily lives, in ordinary life. ขอกล่าวซ้ำย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมีความสำคัญมากตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราแล้ว consciousness ที่เกิดขึ้นทุกทีที่มันมีการกระทบระหว่างอายตนะภายในภายนอกแล้วมันจะมี contact คือผัสสะต่อสิ่งที่มากระทบแล้วมันก็จะมีเวทนาเกิดขึ้นแต่ละอย่างเป็น6ทั้งนั้นน่ะนี่ขอให้รู้จักมันก็รู้จักทุกอย่างที่เรามีในบ้านในเรือนของเรา Allow us to stress and repeat these again because it's very important. Okay, there are our eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. These are the 6 senses. Then there are the forms, sounds, odors, flavors, touches, and mental objects, which are the sense objects which stimulate the 6 senses. And then there are these 6 kinds of consciousness, eye consciousness, ear consciousness, and so on, which arise when a sense object stimulates one of its corresponding sense. For example, a sound stimulates the ear, then ear consciousness arises. Then there is contact, phassa. When these 3 things meet, when the sense object, and sense consciousness function together, that is called contact. And then finally feeling, the 6 kinds of feeling that arise dependent on the 6 kinds of contact. These are very important if we are to understand life with any accuracy and truth. We must observe and understand these 30 ayatanika dhammas, even in ordinary life, even at home as we go about our daily chores. ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันเหมือนกับที่ที่จะเกิดไฟเป็นที่จะให้เกิดไฟได้แล้วรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่มันก็เชื้อเพลิงมันก็ฟืนมันมีแล้วเท่าคอนทราสต์มันมีระหว่างทั้งสองสิ่งนี้จะมีคอนแทคมีผัสสะด้วยความโง่ผัสสะด้วยความโง่นั่นแหละคือการจุดไฟขึ้นมาแล้วก็มีเวทนาเป็นไฟเลยเวทนาก็กลายเป็นไฟไปเลยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีในชีวิตประจำวันตลอดวันก็ว่าได้แต่เราไม่รู้สึกเราไม่รู้จักหรือว่าเพราะมันยังไม่ได้เคยหยิบขึ้นมาพิจารณา
ถ้ามันเป็นเรื่องทางจิตทางวิญญาณมากเกินไปเราไม่รู้สึกเรารู้สึกแต่เรื่องทางวัตถุ So we can consider the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind to be fireplaces. These are the places where the fire is built. The eyes, ears, etc. And then the forms, sounds, odors, flavors, and so on are the fuel. It's the wood or the fuel that we put in the fireplace. And then there is consciousness, the third element. Now when these three elements come together, when they interact with ignorance, when these three interact in an ignorant way, when the mind is under the power of ignorance, then the fire is ignited. This ignition of the fire is called ignorant contact. If the contact of these three things is stupid, then the fire is started. And then the feelings are ignorant, and the feelings are the flames itself. So you can understand the senses are the fireplace, the sense objects are the fuel, then there's consciousness. Sense contact is, when it's under the power of ignorance, is the ignition of the fuel, and then the feelings are the flames, are the fires themselves. This is happening over and over again every day. In our normal existence, these fires are being lit over and over again. But it's something too mental, too spiritual for us to pay attention. We're so concerned and so obsessed with material things that we ignore and overlook these flames as they get ignited over and over again, many times, hundreds, thousands of times in a day. So it's necessary to start to observe this. มันง่ายที่จะศึกษาหรือเข้าใจในเมื่อถือมองเห็นกฎเกณฑ์ที่ว่าถ้าเราโง่เมื่อผัสสะไฟก็ลุกถ้าเรามีสติหรือฉลาดเมื่อมีผัสสะไฟก็ไม่ลุกโง่เมื่อผัสสะไฟลุกฉลาดเมื่อผัสสะไฟไม่ลุกก็มีเท่านี้ This is easy to understand if we follow the principle, if we see and follow the principle that if stupid at contact, the fires blaze. But if mindful, attentive, that means intelligent, at contact, there are no fires. If we're stupid at contact, it catches fire. But if there is mindfulness and intelligence, the fires can't catch. ถ้าโง่เมื่อผัสสะมันเกิดเวทนาโง่นี่คิดดูเกิดเวทนาโง่ถ้าโง่เมื่อเวทนาแล้วโง่เมื่อมีเวทนามันก็เกิดตัณหาหรือความอยากที่โง่ที่เรียกว่า desire craving โง่เมื่อเวทนาก็เกิด desire แต่ถ้าเราฉลาดไม่โง่เมื่อมีเวทนาไม่เกิด desire มันเกิดaspiration
ที่มันจะทำให้ดีให้ถูกให้ต้องยิ่งขึ้นไปขอช่วยสังเกตให้ดีจำให้แม่นยำว่าโง่เวทนาเกิดตัณหาฉลาดเมื่อเวทนาเกิดสังกัปปะหรือ aspiration ที่มันต้องการจะทำให้ถูกให้ดียิ่งขึ้นไปมันต่างกันอย่างนี้ Now if contact is ignorant, then the feelings that arise from it are ignorant, are foolish. And when these feelings are stupid, then there arises desire, tanha. And the word tanha always means something blind, something ignorant. So this means if there is foolishness, ignorance at contact, then it will lead to desire, which gets us into all kinds of problems. However, if we are intelligent, mindful, and awake at contact, then any feelings that arise will be cool. The feelings will be intelligent rather than stupid. And then, instead of desire happening, there will be aspiration. The aspiration, the aim to do what is correct, to do what is truly beneficial and safe. So study this difference very carefully, not by thinking but by watching it in life. The difference between if there's a lack of awareness, if there will be ignorance at contact, the contact will be stupid, the feeling will be stupid, and there will be desire, which is always blind. However, if there's mindfulness and intelligence at contact, the feeling is safe, is cool, and there arises aspiration or sankappa, which is just for the mind to tend towards what is high, towards what is truly peaceful and of benefit. สำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้คือเมื่อมันมีตัณหามีความอยากที่เรียกว่าตัณหาเกิดขึ้นในใจแล้วมันจะเกิดความคิดหรือคอนเซ็ปต์ที่โง่ที่สุดขึ้นมาว่ามีตัวกูผู้อยากตัวกูผู้อยากตัวกูผู้อยากซึ่งไม่ใช่ตัวจริงไม่มีจริงเป็นเหมือนผีหลอกเป็นทั้งอิลลูซีฟเป็นทั้งดิลูซีฟไอ้ตัวกูก็เกิดขึ้นมานี่เลยไอ้เซลล์มันเกิดมาจากความอยากน่าหัวที่ว่าต้องมีความอยากก่อนจึงเกิดตัวผู้อยากมันเป็นของเท็จเป็นของไม่จริงเกิดความอยากซะก่อนจึงเกิดตัวผู้อยากนี่สำคัญมากผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำนี่เพราะว่ามันไม่จริงนี่เพราะมันเป็นของไม่จริงเป็นของหลอกลวงนี่ที่เราไม่เข้าใจธรรมะได้ก็เพราะเราไม่เข้าใจข้อที่ว่าตัวผู้อยากมันเกิดมาจากความอยากเกิดก่อนจึงเกิดตัวผู้อยากฟังดูแล้วมันเป็น illogical แต่มันเป็นจริงที่สุดจริงสำหรับเรื่องที่มันไม่จริงเรื่องที่มันไม่จริงคือมันไม่มีตัวตนมาเห็นเป็นตัวตนไปเสีย Now when there is desire, when there is ignorant desire, there arises the thought, the concept of the one who desires. Because desire is ignorant, there develops the ignorant concept of a desirer. Now this concept is both an illusion and it's deluding. It's an illusion because the
desirer isn't really there. There's no reality behind this concept. So we say it's elusive. And it's delusive because it deludes the mind into ego. The ego is born, the me, which leads to selfishness. So we say that this is elusive and delusive. What's quite funny about this, and helps you to see the illusion at work, is that the desirer doesn't happen until after there is desire. The desire comes first, and then the desirer. Now, this may sound illogical, but the problem is in the limits of your own thinking, if it does seem illogical. But if we watch, first arises desire, and only then does the desirer, the one who desires, that me that desires, appear. Now, people are unable to understand Dhamma because they don't catch this truth. As long as people don't see that desire must come first for there to be a desirer, they'll never be able to understand Dhamma. Not seeing this, one continues to take the desirer to be real, to be an actual self, to truly be me. And as long as we're clinging to things as me, as mine, then we are not understanding Dhamma. But once we realize that the desire comes first and only then the desirer, no matter how illogical this may sound, once we see it, the Dhamma becomes clear. ขอให้ท่านทั้งหลายดิสคัสกับเพื่อนพวกเพื่อนเอาเพื่อนมาดิสคัสจนกระทั่งท่านมองเห็นชัดว่าผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำนั่นนี่จะมีประโยชน์ที่สุดจะเข้าใจหัวใจพุทธศาสนาเรื่องอนัตตาเนี่ยมันไม่มีตัวจริงของผู้กระทำมันเป็นผีหลอกที่เกิดมาจากความอยากหรือตัณหามีความอยากจึงเกิดความรู้สึกเป็นตนเป็นเส้นขึ้นมาแล้วมันก็โง่ไปเอาทุกอย่างมาเป็นของตนมาเป็นของตนเกิดตัวตนแล้วมันก็จะต้องเกิดของตน So we ask all of you to get together with your friends and discuss how desire comes first, and only then is the desirer born. If you want to make your conversations truly beneficial, instead of merely wasting time, this is the thing to discuss with your friends, wherever you may be, in order to help each other to see this important truth that the desirer is born from desire. When there is ignorant desire, then there arises the illusion, the elusive concept of self. Now this self is just a ghost. It's just a ghost that tricks us. It's a kind of hallucination. But because we fall for the trick, then we take, the self is born, and then we take all kinds of everything else to be mine. Once there is self, everything else is taken to be of self or belonging to self. This is the most important thing there is to study. This is the most important subject of discussion. So we encourage you to go into this deeply enough to see the fact that the desirer
is born out of desire. The self doesn't exist. เมื่อมีตัณหา having desire เต็มที่แล้วมันก็เกิดตัวผู้อยากในภาษาไทยเราเรียกว่าผีหลอกที่ไม่มีอยู่จริงเรียกว่าผีหลอกภาษาอังกฤษจะเรียกไงก็ไม่รู้ตัวตนจึงเป็นเพียงผีหลอกมันก็เกิดขึ้นมาเป็นตัวตนมันก็คว้าทุกอย่างเป็นของตนเมื่อมีทั้งตัวตนและทั้งของตนในความรู้สึกมันก็เกิดความเห็นแก่ตน selfishness ที่มันจะทำลายโลกของเรากำลังจะวินาศเพราะ selfishness ซึ่งมาจากคอนเซ็ปต์ว่าตัวตนว่าของตนนี่ปัญหาทั้งโลกมันมีอย่างนี้ This fact that the self is an illusion, that it doesn't really exist, is called in Buddhism not self, the truth of not self, or anatta. In Thai, there's a word which isn't so easy to translate that describes the self very well. It's a kind of spirit or ghost which isn't real, but nonetheless deceives us. So you can call it a tricky ghost, or you can just call it a hallucination, some kind of ghost that we think we see, but isn't really there. So the self is like this. Once this hallucination occurs, then it's followed by the further delusion of things belonging to it. Once the self is born, it grabs onto all kinds of things as being mine. Once there is this self and of self, or me and mine, then selfishness is born. And selfishness exists solely for the purpose of destroying the world. The only thing selfishness will accomplish is destruction. This is what's growing out of ignorant desire. เรื่องที่ว่าความเห็นแก่ตัวจะทำลายโลกได้อย่างไรนั้นอาตมาเชื่อท่านทั้งหลายมองเห็นเองไม่ต้องอธิบายแล้วไม่อธิบายเรื่องนี้ว่าความเห็นแก่ตัวจะทำลายโลกอย่างไรมันกำลังทำลายโลกเพิ่มสงครามเพิ่มปัญหาเพิ่มต่างๆมาจากความเห็นแก่ตัวนี่คอยไปคิดเห็นเอาเองว่าในความโง่ว่ามีตัวแล้วเห็นแก่ตัวนี่มันจะทำลายโลกอย่างนี้ As for how selfishness will destroy the world, we really don't need to explain this. There are so many examples all over the place that you can easily find them for yourselves. You can see by looking around how selfishness is increasing the amount of war, the amount of environmental destruction, the amount of corruption, the dishonesty among politicians, and on and on and on. So you can see this quite easily for yourself, how selfishness is going to destroy the world. ช่วยทำความเข้าใจคำว่าผีหลอกคือหลอกให้เกิดความรู้สึกว่าตัวตนผีหลอกให้เกิดความรู้สึกว่าตัวตนว่าของตนแล้วก็เห็นแก่ตน And please reflect on the meaning of when we use the word hallucination. This ghost, it's a hallucination, meaning it tricks us, it deceives us. It deceives us into clinging to things as being mine
And then this hallucination tricks us into selfishness. And once we are selfish, we participate. We contribute to the destruction of the world. ยังไม่เต็มตามความหมายของคำว่าผีหลอกในภาษาไทยขอไปทำความเข้าใจต่อไปให้เข้าใจคำว่าผีหลอกเมื่อใดผีหลอกเมื่อนั้นเกิดไฟลุกเมื่อใดเกิดผีหลอกเมื่อนั้นเกิดไฟลุกที่ไหนเกิดผีหลอกที่นั้นเกิดไฟลุกเมื่อไรและที่ไหนถูกผีหลอกเมื่อนั้นไฟจะลุกเมื่อไม่ถูกผีหลอกไม่มีไฟลุก This explanation doesn't yet fully capture the meaning of the Thai word pi log. Pi is a spirit or a kind of ghost that is a very common word in Thai, and many people believe in and claim to see these things, these spirits or ghosts. Log means to trick, to deceive, and there's always this. It's not a playful trickery; it's a nasty, evil, harmful kind of trickery. And so this is what we mean. I'm trying to translate as this hallucination or this deceptive, deceitful ghost. To understand it, you should realize whenever this deceitful ghost appears, then the flames ignite instantaneously. Wherever the flames are, there is this deceitful ghost. ทีนี้มาดูกันง่ายๆตามลำดับอีกที เมื่อใดมีการกระทบทางอายตนะนอกในกระทบทางอายตนะเรียกว่าเมื่อนั้นมีเชื้อเพลิง Okay, we'll go back to the beginning and take it step by step. When there is stimulation amongst the senses, between sense organ and sense object, then this is the this is the fireplace is loaded with fuel. It's all ready. เมื่อใดมีผัสสะโง่มีเวทนาโง่เมื่อนั้นมีการก่อไฟคือติดไฟก่อให้เกิดไฟก่อไฟเวทนาโง่ผัสสะโง่ Once there is ignorant contact and then ignorant feeling, the fire has been started and is being stoked. เมื่อใดมีตัณหาเมื่อนั้นไฟลุก Once there is tanha, desire, the fire is blazing. เมื่อใดมีตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติไปตามลำดับนั้นเมื่อนั้นไฟมันเผาแล้ว Once the fire leads to attachment, upadana, becoming, bhava, and then ego birth, jati, then the fire is burning. It's burning and consuming. ตรงนี้ต้องขอแทรกอธิบายคำว่าเบิร์ตชาติเพราะมันมีความลับที่เข้าใจผิดได้ชาติทำความเข้าใจเรื่องชาติสักหน่อย Let's stop a minute and take a closer look at the word jati or birth, because there's a secret here which can be easily misunderstood. ชาติในทางฟิสิกส์ว่าเกิดจากท้องมารดาเกิดออกมาจากท้องมารดาถ้ามันในทางสปิริตชัวลมันก็เกิดขึ้นแห่งความโง่ว่าตัวกูเกิดขึ้นแห่งความโง่ว่าตัวกูเกิดออกมาจากความโง่นี่ก็เรียกว่าชาติเหมือนกันแต่มันเป็นเรื่อง
ฝ่ายจิตใจหรือฝ่ายสปิริตมันสองชาติอยู่ The physical birth, the material meaning of the word birth means the physical birth of a child from its mother. But the spiritual meaning of this word birth is the birth in the mind of the ignorant concept of me, of ego. So there's two kinds of birth. There's the physical material birth, and then there's this birth in the mind of me, of ego. Both kinds can be called jati. ทีนี้ก็มาถึงรีเบิร์ธไอ้พวกที่มีตัวตนอย่างฟิสิกส์เนี่ยมันก็ว่าออกมาจากท้องแม่แล้วก็ตายเข้าโลงแล้วมันก็ไปเข้าท้องแม่อีกแล้วมาตายเข้าโลงคือทางร่างกายเกิดจากท้องแม่เข้าโลงแล้วตายแล้วไปเข้าโลงอีกอย่างนี้ก็เรียกว่ารีเบิร์ธแบบฟิสิกส์ที่เขาถือกันอยู่มาก And then we come to the word rebirth. For the materialists who have a self or believe in some kind of self or soul, rebirth is that there is a self in the living creature, in the human being. And then when the person dies, this self goes and enters the womb of some woman, and then that self is born, and then eventually that person dies, and the self goes and enters another physical womb, and then there's another physical birth, and then another physical death. This is the materialistic understanding of rebirth for those people who still believe in self, cling to the idea of self. There's a physical kind of rebirth. พุทธศาสนาไม่มีรีเบิร์ธชนิดนั้น reincarnation ในพุทธศาสนาไม่มีอย่างนั้นแต่รีเบิร์ธในพุทธศาสนามีคือมันเกิดคอนเซ็ปต์ว่าเส้นทุกครั้งที่มีปฏิจจสมุปบาททุกครั้งที่มีปฏิจจสมุปบาทถ้าวันหนึ่งเรามีปฏิจจสมุปบาท100 ครั้งก็มีรีเบิร์ธ100 ครั้งในวันหนึ่งรีเบิร์ธทางวิญญาณรีเบิร์ธในพุทธศาสนานี่อธิบายปนเปกันอยู่นักศึกษาตะวันตกอธิบายรีเบิร์ธของฮินดูเป็นของพุทธของพุทธเป็นของฮินดูยุ่งไปหมดขอให้ท่านทำความเข้าใจเสียใหม่คือแยกว่าถ้ามันเป็นเรื่องทางวัตถุแล้วก็เป็นของพวกอื่นถ้าเป็นเรื่องทางจิตทางวิญญาณแล้วก็เป็นเรื่องของพุทธศาสนามีทั้งเบิร์ธทั้งรีเบิร์ธเหมือนกันแต่มันคนละความหมาย Buddhism does not teach that kind of rebirth or reincarnation. In Buddhism there is no place for this kind of idea of a rebirth of this kind series of physical births, or which are just a bunch of reincarnations. In Buddhism, the meaning of rebirth is that the ego is born, another ego or me is born in the mind. Every time that due to ignorance this process of dependent origination occurs, beginning with the senses, and then the fire gets started, and then ego is born. Every time that happens, there is a rebirth of the me, of ego. If there are 100 of these dependent originations in a day, then there are 100 rebirths in a day. So this is the meaning of rebirth in Buddhism. Unfortunately, many Western scholars, the people who write the books that most foreigners read, have totally confused things. They've taken Hindu reincarnation and
mixed it up with Buddhism, and then they've taken the Buddhist rebirth and mixed it up with Hinduism. Many Western scholars very carelessly jumble together Hindu and Buddhist teachings, and so it's very confusing for people. But the idea of physical rebirths from life to life to life has no place in Buddhism. The proper teaching in Buddhism is the rebirth of ego, which can happen many times in one day. ทีนี้เราก็มาดูเรื่องไฟเผาต่อไปเมื่อใดมีตัวตนมีความโง่ตัวตนเกิดขึ้นเป็นผีหลอกเมื่อนั้นก็จะถูกไฟเผาไฟที่นี่คือความทุกข์การที่ต้องทนทรมานนี่เรียกว่าความทุกข์มันก็เกิดเป็นปัญหาความทุกข์ในที่นี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากไอ้สิ่งหลายๆสิ่งปัญหาที่เกิดมาจากความแก่ชราความเจ็บไข้หรือความตายเรามีปัญหานี้อยู่ในใจกันนะถ้าปัญหานี้รบกวนจิตใจนั่นน่ะคือเราถูกไฟเผามีโศกะที่แล้วก็ปริเทวะ lamentation นี่ไปดูเองเถอะแล้วก็มีความทุกข์มีโทมนัสมีฟายาตชาติชรามรณะโศกะเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาตนี่เป็นอาการที่ถูกไฟเผาทั้งนั้นคุณสันติกโรจะพูดเขาทีละคำโศกะกรีบโศกะแล้วปริเทวะร้องไห้อยู่ lamentation แล้วก็ทุกข์ซับก็โทมนัสเจ็บใจแล้วก็มีอุปายาต grief despair ตัวหนังสือ dry heart อุปายาตเรานี่คืออาการที่ถูกไฟเผาอยู่อย่างไม่รู้สึกตัวเผาอยู่อย่างที่เราไม่รู้สึกตัวจะทำยังไงได้เป็นความโง่ของเราเองแล้วเป็นเรื่องผีหลอกอีกเหมือนกันที่ทำให้เราไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ผีหลอกอีกเหมือนกัน Now let's go back to what it's like to be burnt by these fires. Whenever the deceitful ghost appears, then we get burnt in these fires. Now what this fires here means dukkha. Whenever there's this deceitful ghost of self, of me, then there is a kind of suffering. There is a need to endure. There is a torment in the mind. This can take many kinds, many different forms. For example, when there is self, when this deceitful ghost appears, then there may be thoughts of death. And then death is frightening. It's a heavy, difficult experience. Or thoughts of illness, thoughts of getting old. If there is ego, and one has then any thoughts or concepts about illness, old age, and death, is very peaceful or very painful. These are frightening. They terrify us. This is then to be burnt by fires of old age, illness, and death. There are other symptoms of these fires. One is sorrow, soka.
Then there's Paditeva, lamentation, dukkha, pain, domanassa, sadness, and upayasa, anguish, despair. None of these different fires can appear without the deceitful ghost to light everything on fire. But once there is the me, then the me can experience all these different kinds of suffering: sorrow, lamentation, pain, sadness, and anguish. So these are the different kinds, some of the different fires that burn one when there is self. ทั้งหมดนั้นเรารวมเรียกในภาษาธรรมะเพียงคำเดียวว่าปัญหานี่ไม่ใช่ question แต่เป็น problem กี่อย่างมารวมเรียกว่าปัญหาไอ้สิ่งที่มันเผาให้ร้อนเผาคือปัญหาทุกปัญหาเกิดมาจากความโง่ทุกอย่างในเรื่องทางจิตใจเรียกว่าปัญหาเนี่ยคือไฟเนี่ยคือปัญหาออกไปซะได้ก็ไม่มีไฟ All of these things can be called trouble or problems. When there is self, then self has a problem. As soon as there is self, there is a problem. Old age, illness, and death become a problem. If there's no self, these things aren't a problem. There's nothing heavy or troublesome about them. They're just natural facts. But as soon as there is this deceitful ghost, all these things become trouble. They become problems. And these problems burn. They burn the mind, they burn life. ที่ผีหลอกนั่นมันหลอกให้เราไม่รู้จักไฟผีหลอกจนเราไม่รู้จักไฟแล้วมันหลอกให้รักไฟเสียอีกไม่รู้จักไฟให้รักไฟเสียอีกนี่เราจึงหลงรักสิ่งที่เป็นไฟยังไม่รู้สึกตัวนี่เถอะเรียกตัวเองเป็นความโง่เท่าไรไปเรียกตัวเองเราหลงรักpositive อย่างยิ่งนี่คือเราหลงรักไฟผีมันหลอกไม่ให้เรารู้จักไฟแล้วมันหลอกให้เรารักไฟเสียอีกนี่ผีหลอก Now the ghost deceives us so that we don't even know the fire. Although we're burning, we don't even realize it because we're tricked by this ghost. In fact, the ghost deceives us so badly that we go and love the fire. We just love getting burned. And so we're tricked so badly that we cling desperately to the positive. So first this hallucination appears, and then this ghost tricks us so we don't even see the burning that is going on. And then we fall in love with the burning. We take it to be positive. We delude ourselves that this is positive, this is great, this is wonderful, this is beautiful. This is how the ghost deceives us. มันหลอกให้เราหลงรักความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวซึ่งเป็นอันตรายเลวร้ายที่สุดไปทุกอย่างมันหลอกให้เรารักหรือชอบความเห็นแก่ตัวนี่ผีมันหลอกอย่างนี้ปัญหาของเราจึงมากมายจนเราแก้ไม่ไหวเราก็ทนทุกข์อยู่โดยไม่ต้องรู้จักความทุกข์ This ghost deceives us so that we love selfishness. The selfishness that is destroying the world and doing all the harm that is done to people becomes very attractive to us.
because this ghost deceives us. ขอย้ำอีกทีว่าในวงของอายตนิกธรรมที่ขอร้องให้ท่านช่วยเข้าใจว่ามันมีเชื้อเพลิงเมื่อมีการกระทบทางอายตนะ Let's stress once again that in the cycle of the ayatanika dhammas, the things connected to the senses, that when the sense objects stimulate the sense organs, then the fireplace is loaded. This is the fuel is right there. มีการก่อไฟเมื่อผัสสะโง่เวทนาโง่ The fire is ignited when there is ignorant contact. แล้วไฟลุกโผล่เมื่อมีตัณหา And then the fire blazes when there is desire. มีตัณหาแล้วก็มีอุปาทานมีภพมีชาติทาง spiritual way อย่างที่กล่าวมาแล้ว And then the fire burns when there is attachment, becoming, and birth. The birth of the ego, the spiritual birth that we have already discussed. ไฟเผาเมื่อมีความทุกข์ชนิดคือปัญหาที่เกิดมาจากความโง่ของเราเนี่ยเรียกว่าไฟมันเผา And then the fire roasts us and torments us when there is dukkha. When there arises this dukkha due to the ignorance of all these things, then we are roasted and tormented in those flames. ขอให้ท่านรู้จักว่าสิ่งทั้งปวงมีไฟลุกโผล่ร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นเตาไฟล้อมเหล็กซะเองร่างกายนี่เป็นเตาไฟล้อมเหล็กซะเอง So please observe that everything is blazing. This body itself is a blast furnace. ที่นี่ก็มาถึงในความลับซึ่งเรามักจะเข้าไม่ถึงหรือมองไม่เห็นทั้งที่ว่ามันเกิดอยู่ตลอดเวลาไฟหรือปัญหานี้มันเกิดอยู่ตลอดเวลาจะพูดกันเรื่องนี้ Now we come to a secret which we never see, although it's happening all the time. This fire is igniting all the time, but still we don't realize it. This is what we'll look at now. โดยมากเราก็มีcontact สัมผัสสิ่งทั้งปวงรอบตัวเราเนี่ยถ้าcontactสมบูรณ์ไฟจะเกิดถ้าcontactไม่สมบูรณ์หรือไม่โง่มันยังไม่เกิดไฟเนี่ยดูที่สิ่งที่เรียกว่าผัสสะให้ดีที่สุดให้เข้าใจเรื่องนี้ที่สุดถ้าผัสสะสมบูรณ์ด้วยความโง่แล้วไฟลุกถ้าว่าผัสสะยังไม่สมบูรณ์หรือมันมีสติปัญญามาเสียไฟไม่ลุก Now we'll look at the fact that if generally or most of the time if the meeting of sense organ, sense object, and sense consciousness, if this contact is complete, then the fire bursts. But if the contact is incomplete, or if there is mindfulness and intelligence at the contact, then there's no fire. So, this is very important.
if the contact is complete with ignorance, then the fire burns. But if there's contact, but it's incomplete, or there's mindfulness and wisdom, then there's no fire. สัมผัสมีอยู่สองชั้นหรือสองความหมายความหมายแรกคือการกระทบสักว่ากระทบเช่นตากระถึงกับรูปมันสักว่ากระทบcognition เฉยๆเสร็จแล้วมันยังมีสัมผัสที่สองคือจิตมาสัมผัสความหมายของสิ่งนั้นนี่เรียกว่าอธิวัจนะสัมผัสคำนี้เหมือนกับซินโนนิมของความหมายแท้จริงของผัสสะตัวอย่างเช่นตาเห็นรูปสัมผัสทีแรกก็เห็นสีเห็นคลื่นแสงเห็นสีเห็นมิติของสีเห็นคลื่นแสงแต่ที่นี่มันมีการสัมผัสครั้งที่สองสัมผัสความหมายคุณค่าของสิ่งนั้นนี่สัมผัสเป็นสองชั้นอย่างนี้ถ้าสัมผัสเป็นเพียงชั้นแรกมันก็เลิกกันเช่นตาเราเห็นอยู่ก็เลิกกันแต่ถ้าไปสัมผัสในความหมายของสิ่งที่เห็นตอนนี้จะเกิดโง่หรือเกิดฉลาดหรือจะเกิดปัญหาที่ว่าเราตาเราก็ลืมอยู่เสมอมีสัมผัสอยู่เสมอแต่มันไม่เกิดปัญหาเพราะมันไม่ได้สัมผัสในความหมายชั้นลึกของสิ่งที่เราเห็นท่านระวังตอนที่สักว่าเห็นนี่ก็ไม่เป็นไรแต่ไปสัมผัสความหมายของมันกันแล้วมันจะเกิดบวกลบนั่นมันก็จะมีปัญหา contact สองชั้น So there are two levels to contact. So listen carefully. This is a very important secret. The first level of contact is just ordinary contact, or we could say mere contact. It's when the eye is in contact with forms, with maybe color, shapes, and there's this just basic sensual stimulation. That's just ordinary contact. And there's no problem in this. The eye is just seeing something. And that's totally natural and ordinary. But the second level of contact is when the mind makes contact with the meaning of the thing. The first level, there's just some object stimulating the sense. It can be a form stimulating the eyes or a sound stimulating the ears. And that's very ordinary. But the second level is when the meaning of that thing stimulates the mind, or the mind makes contact with the meaning of that thing. Now, this is where the problem is. This is technically called ativajana patsa, contact with the value, the meaning of something. Usually when we speak of contact, we mean this second level. The first level of contact is something very ordinary. It's like if you just look right now, your eyes see something, and then as your eyes move, it's gone. What you saw a moment ago is gone. You see something new, and then it's gone. And the mind isn't getting stuck on anything. This is the basic physical level of contact. But then as soon as there's the full contact, where the mind makes contact with the deep meaning or value of something, this is where positive and negative occurs. So there are these two levels of contact. The difference between them is quite important. ภาษาที่หนึ่งมันไปสัมผัสที่มิติหรือสีของสิ่งนั้น
ผัสสะที่สองตามมามันไปสัมผัสที่คุณค่าหรือความหมายหรือประโยชน์เรื่องของสิ่งนั้นมันเป็นสองชั้นอยู่ท่านระวังให้ดีถ้ามาถึงชั้นที่สองแล้วไฟลุก The first level of contact makes contact with the dimensions or the color or shape of something. The second level of contact makes contact with the value or the meaning or the advantage of something. Be very careful of this second level of contact. This is where the fire starts. สัมผัสที่หนึ่งสัมผัสที่เปลือกสัมผัสที่สองสัมผัสที่เนื้อในเลยต่างกันมากต้องให้ระวังให้ดีๆไฟมันจะลุกที่สัมผัสที่สองคือสัมผัสเนื้อในหรือความหมายหรือคุณค่า The first contact just contacts the skin of the thing, but the second contact makes contact with the meat of it, with its meaning, its value. Be careful of the second kind of contact. It's the kind that will burn you. เรื่องหูเหมือนกันผัสสะทีแรกมันสัมผัสเพียงคลื่นเสียงแต่สัมผัสที่สองมันสัมผัสความหมายของคลื่นเสียงหรือเสียงนั้นปัญหาไฟลุกเมื่อมันสัมผัสที่ความหมายของรูปเสียงกลิ่นรสปุถะพะธรรมารมณ์ไฟลุกIt's the same with sounds. When the ear, the first level of contact is when the ear makes contact with sounds or with sound waves. And the second level is when the mind makes contact with the meaning of that sound. It's the second level of contact, whether with the contact with the meaning of forms, sounds, odors, tastes, touches, and mental experiences. This is where the fire starts. เราไม่มีผัสสะโง่เราไม่โง่เมื่อผัสสะสตรีมกระแสความไหลของปฏิสมุปบาทหยุดที่เราไม่โง่เมื่อผัสสะไฟไม่ลุกถ้าเราโง่เมื่อผัสสะกระแสของปฏิสมุปบาทจะไหลไปจนเป็นไฟลุกแล้วเผา If we aren't foolish at contact, if we are aware at contact, then the fire doesn't start. No flames burst forth. But if we're careless, if we're foolish at contact, then the fire gets started. And all our problems happen. ขอให้สัมผัสโลกทั้งโลกด้วยสิ่งทั้งปวงด้วยสติปัญญาอย่าให้เกิดสัมผัสโง่แล้วกระแสปฏิจจสมุปบาทจะหยุดชะงักจะไม่เป็นไฟลุกขึ้นมาเผามันมีเท่านี้ When there's awareness and wisdom, then the flow of dependent origination stops. And so the fires don't occur. So would you all make contact with the world? Would you all relate to the world with mindfulness and wisdom so that the flow, the stream of dependent origination will stop right there at the contact which remains cool and intelligent? If you experience the world in this way, then none of the fires will burst forth. Nothing will get burnt. ดูให้เห็นว่าเราเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสปุถะพะอยู่ตลอดเวลาทั้งวันกระแทนทั้งคืนด้วยเราจงมีสติ
ในการสัมผัสอย่าให้สัมผัสโง่แล้วกระแสปฏิจจสมุปบาทก็จะหยุดจะไม่ไหลไปจนลุกเป็นไฟเรื่องมันก็จบกันคือชีวิตนี้จะเย็นชีวิตนี้จะเย็นและจะเป็นประโยชน์เพราะว่ากระแสปฏิจจสมุปบาทไม่อาจจะเกิดขึ้นลุกลามไป Now, our lives are constantly in contact with sounds, forms, odors, tastes, touches, and all kinds of mental objects. This constant stream of sense objects is passing through life. Life is constantly in contact with all this. But with mindfulness and wisdom, we can stop each contact right there to be just ordinary contact, not to stop the flow, the stream of dependent origination. And then the fires are cooled. The fires aren't even started or ignited. And then our life is free of dukkha. Life is cool. And we've realized the purpose of life, the peacefulness and the usefulness. This is discovered right there at contact by being mindful and wise in experiencing the world. Then everything is cool, life is peaceful and useful. And that wraps things up. ชีวิตของเราจะไม่ลุกโผล่เป็นเตาหลอมเหล็กในเมื่อเรารู้สึกเรารู้จักและควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทไว้ได้ถ้าเราไม่รู้จักก็คุมไม่ได้ชีวิตนี้จะลุกโผล่เป็นเตาหลอมเหล็กมีเท่านี้ Our life will stop bursting into the flames of a blast furnace when we're aware of, understand, and can master the flow of dependent origination. As long as we don't understand this, our life keeps bursting into flame. But once we understand it, there are no more flames. This is all we need to know. เรื่องนี้มันยืดยาวเวลามันก็หมดแล้ววันหลังเราจะค่อยพูดกันถึงวิชาความรู้ที่จะควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทได้วันนี้พอกันทีขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดกลั้นอดทน2 ชั่วโมงแล้วขอยุติการบรรยายและปิดประชุม This subject is quite an extensive one, and so the time has filled up quite quickly. So we'll wait for another day to talk about the kind of knowledge or the science which enables us to control the flow of dependent origination so no fires ignite. So we'll speak on that later. We'd like to thank you for being patient and careful listeners. We've spoken for 2 hours and we appreciate your attention. So we ask that you allow us to close today's meeting.